Shalom. Paralado hakabe jalalura cimahi pasahatot tu sude ruas. Dohot tutamu namar minggu di Tikion. Dohot amanami doho inanami nama mengikuti melalui online live streaming. Selamat beribadah marhita. Tapuji ma tuhatta marhite bukwede nomor 565 ayat sada 1 ayat 3. Marhite-hite gowarni de bata ama, do gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do gowarni tondi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Beta mahita manukap marsoba, marsinggang mahita tuadupan ni Jehovah sitopahita. Aibanado de batata, jalahita bangso na pinarmahanna, jala biru-biru niring-iring ni tanganna. Haleluya. Markang yang maita. Alia manami na di Banua Gijang.
Disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disigai akka ulaun ni si polisi. Saya padungo mahami marhite-hite to dimna badiai, asa unang terpedem hami di bagasan dosa. Alaya sasonang hami saha rodi ujung. Jala asa mardame hami saliling di tanon, pai masahat hami tuhanguluan na sora suda. Marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Kepuji Tuata marhite buku ede nomor 574 ayat sada sahat ayat 2. Namuma patik ni debata, ima patik paduahon doho lapatanna. Patik paduahon, jang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manangahan na di banua gijang, dohot na di banua toru, on rodi na di bagasa naik, na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sobbaon, manak si oloan. Dia do lapatan ni Odo, ikon dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di bana, asadang jadi iba marsoba tu sobbaon, manang tu kanakanan, mangido hanguluan siani. Jaladang jadi uluan begu, manang ulpuhan ni hadatuon, jaladang jadi pos roha di ugasan homitan, ido sahatna, atong rak martangyang mahita mangidogogo tutu hatta. Ale Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon nau bartu patikmi. Amen. Terpuji Tuhan sian buku ede nomor 600 walu ayat sada 1 ayat 2.
tima dosata tua dopan ni debata martangyang mahita. Ali debata nami nama rasi roha jala nabadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami roh tujulum. Huhilala hami riko doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani do bayan nahu pasirep hami diri nami sadari di julum. Jala hu parhatopot tami. Tung na jo dohami manibil sianak ke dalam munabadia. Songo biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami siat julum alani dosa nami. Aidang dialomo roham hamatean niak ka pardosa. Alaihamu bau ni rohana dolomo ni roham asa mangolu. Se sama saluhut hage dohon nami. Dohot pangalasyon nami. Marhite-hite pangulu nami nasa sadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasi ni roham di hami. Marhite-hite panidangion. Dohot hagogo ni todi parbadia. Asa tarapul situtu rohanami majuho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasa ngapon di guarmu nabadiai. Amen. Tabigi maha tabaga-baga taringot tuhasisaan ni dosa. Sonon dohatan ni Tuhan Jehovah. Nungah pola hupasisi akka pangalaw sim songonobun. Jala songonobun manorop akka dosam. Say mula maho tuahu. Ayahu do si paluaho. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Terpuji Tuata, mari di buku Ede nomor 170 ayat sada dohot ayat 3. Turpuk epistel di mingguta sadarion ima nadienet sian buku panurirang Markus bidusada mamuka mai sian ayat 20 sia
mangunjungi ma di ayat 30. Marsikat soring mahita majahasa. Di patupa akka halongangan. Dung ruar siar perguruani, manikor di bongoti nasida majabu ni si Simon, dohot si Andreas, rapon si Jakobus, dohot si Johannes. Jadi didapot ton maibana, di jama ma tanganna pahehehun. Dungi ditadikon pane-pane ma ibana, jadi dihobasi ma di nasida. Gabisude nasida nasahutai marpungu di jolo rumai. Dungi manogok nai borong situ tu dope, hehe mai bana tu balian, laho martangyang tunalungun. Jadi dung juk paksa didok nasida ma madok ibana, sude halak mangalului ho. Ayat turbusia rapita. Laos laho ma ibana marjamida tu perguruan nasida. Na dilihat Galilea, jala dipabali akka si polisi. Olak nido yanggo sana. Martua do akka jolma na tumangihon hata ni debata. Jala naupiopsa. Amin. Kor. Inahana. Ini gimana maksudnya? Ini anak.
Jong gimana sih? Mertua. Turkor. Kalian tur seksi perempuan baru. Dua C. Karena dua saya silensi ya. Langsung main dengan sonari mah, habis itu saya sonari. Terpuji Tuhan, meriti buku Ede nomor 130 ayat 1 ayat 2. Tidak kon maha porsia otai sona hida tindak kon ni dongata sa porsia on disadok portibion rak mahi tamadok au porsia di deba ta Jehova ido ama pargugo na soatu dosan na tumo palangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni deba ta Jehova na sasadai imana tinubon si Maria na kebagian siantod di parbaria adorak soha bubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banwatoru deng ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo la hundul tu siamun ni debata Jehova amanai pargogo na soha tu dosani isima ibana manguhumi hala na mangulu au porsea ladong sada huria lo diazan di dosa lo dihatai na mandok
kor pujian dari seksi Parupuan. Diuruti Mamuse kor seksi lansia.
Tapi gimana titing nama asa do naik pemasawata di huriata. Ima najinahoni sahalak sian parhalado ni huriata. Horas. Selamat hari Minggu Amanginang. Sonodo tikting di hita. Ima di hari Minggu tanggal 4 Februari 2024. Guar minggu ta ima minggu seksagesima manang ono pulo hari adorang sohaheon. Jala topik di hari Minggu ima debata saleleng-leleng na do Jehovah. Amanginang tapayut-yut ma wartata na perjolo 2.1 sermon dan koordinasi parhalado. Koordinasi parhalado pada hari Selasa 6 Februari 2024 masuk pukul 17 WIB. 2.2 pelayan firman. Pada hari ini Minggu 4 Februari 2024
dalam ibadah siang pukul 10.30 WIB yang akan menyampaikan firman Tuhan adalah Bif Rapma Borumunte dari Resort Pendidikan Distrik 10 Medan Aceh. Kiranya firman yang disampaikan dapat meningkatkan iman percaya kita. 3.2 Dana operasional. Pada hari ini Minggu 4 Februari 2024, gereja kita akan mengumpulkan dana untuk operasional Huria melalui amplop. Amplop tersebut dikumpulkan ke depan bersamaan dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke kotak yang sudah disiapkan. Amplop telah disediakan Huria. 5.1 Jemaat baru. Terhitung mulai hari ini Minggu 4 Februari 2024 menjadi jemaat baru. Keluarga Nyonya Panjaitan Riana Marintan Borumanurung SPD yang beralamat di Jalan Lurah nomor 171 Cimahi yang datang dari Gereja HKBP Resort Bandung Rio Martadinata masuk WEK 2. 5.2 Surat pastoral dari Eporus HKBP. Gereja kita menerima surat pastoral dari Eporus HKBP tentang pemilu yang akan dilaksanakan pada hari Rabu 14 Februari 2024. Dihimbau supaya setiap warga HKBP berpartisipasi dalam pemilu dan mendoakan supaya pemilu berjalan dengan baik. 5.3 Hasil rapat Huria. Notulensi dan keputusan rapat Huria yang telah dilaksanakan pada tanggal 26 Januari 2024. A. Pelayanan umum. Ibadah umum tetap seperti biasa dengan 3 kali ibadah, yaitu ibadah pagi pukul 7.30, ibadah siang pukul 10.30, ibadah sore pukul 16.30. Ibadah sekolah minggu masuk pukul 7.30. Ibadah keluarga atau sermon break diadakan setiap hari Rabu dan Kamis. Diberikan kebebasan kepada setiap week untuk menentukan jam mulai. Ibadah kategorial, sermon kategorial akan dilaksanakan seperti biasa. B. Persembahan minggu pertama. Untuk mendukung keuangan Huria untuk tahun 2024, gereja kita tetap mengumpulkan dana operasional Huria, yaitu dikumpulkan pada setiap minggu pertama. C. Pembangunan. Terkait dengan penyelesaian pembangunan, persembahan operasional sarana dan prasarana untuk sementara ditunda dulu dan diprioritaskan untuk finishing rumah pendeta fungsional agar segera ditempati. Persembahan minggu keempat yang pada tahun 2023 dialokasikan untuk pembangunan, maka tahun 2024 akan dialokasikan untuk pelunasan pilun atau pinjaman lunak. Kemudian sudah ditetapkan rencana anggaran biaya atau RAB untuk penyelesaian pembangunan sarana dan prasarana sampai selesai ke lantai 3 dan akan ditempelkan di manding gereja. D. Totok Ripe. Gereja kita akan tetap mengumpulkan Totok Ripe yang besarannya tetap sejumlah 1.200.000 per KK per tahun atau 100.000 per KK per bulan. Untuk tahun ini digunakan untuk pelunasan pilun dengan jumlah yang harus dilunasi adalah 445 juta rupiah yang jatuh tempo pada bulan Oktober 2024. E. Program dan anggaran Huria. Program diputuskan sesuai dengan anggaran yang telah ditetapkan, yaitu untuk tahun 2024 sebesar Rp2.216.249.000. Program F, program seksi dan kategorial. Rapat Huria memutuskan semua program dan anggaran yang diajukan setiap seksi akan dilaksanakan dengan beberapa kebijakan, diantaranya penggabungan kegiatan yang tujuannya sama dan pelaksanaan program dan kegiatan dengan swadana. G. Diakoni Sosial Huria. Gereja kita akan melanjutkan pengumpulan iuran diakoni sosial tahun 2024, besarannya dinaikkan menjadi 30.000 per KK per bulan. Uang duka kepada yang kemalangan dinaikkan dari 3 juta rupiah menjadi 3.500.000 rupiah. Yang rinciannya adalah 3 juta untuk uang duka dan 500.000 rupiah untuk konsumsi. H. Pendidikan agama Kristen. Pendidikan agama Kristen sudah dilaksanakan di setiap sekolah yang ada di Kota Cimahi.
Sehingga untuk tahun ini PAK di gereja kita tidak lagi dilaksanakan, dan bagi jemaat yang bersekolah di Kabupaten Bandung Barat supaya bergabung dengan siswa-siswi yang ada di kota Cimahi. Apabila memerlukan nilai supaya menghubungi pendeta. Periodisasi akan dilaksanakan pada bulan Maret 2024 untuk memilih Majelis Perbendaharaan dan Administrasi, kemudian Ketua Dewan, Badan Audit, dan utusan Sinode Godang, serta dilanjutkan dengan seksi-seksi. Akan juga dibentuk Badan Pengelola Gedung Serbaguna, dan tugasnya akan ditentukan dalam rapat Parhalado. 5.4 Basar Ina Deborah. Pada hari ini, Minggu 4 Februari 2024, Pengumuman Kor Ina Deborah akan melaksanakan basar di depan gereja. Semua hasil basar tersebut akan disumbangkan untuk pembangunan. Sonon doa manginang, ima tik-tikta di mingguan, Tuhan masuhita horas. Tapa pengumuman peliata 1A 1B na dumenggan mahita maredde siap bukwede nomor 110 pitu ayat sada dohot udutna.
puji ho pasangap pamima ho ali Jehovah debata sian hodo mual ningulu nami ala di pasu-pasu ho hame di bagasan manipat samingguan mengulanasa ragam ni siulaun nami di pataruho laka nami ro tutungani bagas coromon Horiam HKBP Jalan Lurah Cimahi nama sihol Jalan Mauas dohami Tuhan naing manaka si hatam di ngulu nami Allahu boto hami dang margogo hami madalani ngulu nami molo somardonga toko hami buka roha doho pikiran nami paradisi parion nami Tuhan dohot nasa ate-ate nami gabe inganan ni baritam naulii marsanga maho Tuhan marhiti parsauran nami ditonga ni bagas jorom sadarion marhiti Yesus Kristus makuling maho ditonga nami amin. Horas marihita sa luhuk na amanginang molo di dok kala hita batak halak batak do hita sude kana manginang molo tung adong pihak kasuku nasing na pasti ikon ulu do marhata batak masuk tuhuria HKBP amin. Jolo tinitip ninna sanggar laubain huru-huruan jolo sinukum maju marga asa binoto partuturan godang dora akatodokku di Cimahi Jalan Lurahon nakaning kenalan akamanurung akaparna gudang ison alenang pesongoni dang alani marga au rotuson pasahaton marga ni Tuhan Yesus duau sadarion amin. Awa manginang songonang dibaritahon amang situatan aking Bibel Pro Rapma Buru Munti Jalanunga marhasoho tanawa manginang doho anak ni rajai Padita Ronald Manurung na marhubas nuaing di HKBP Sialang Buah mulwa marhubas di HKBP Jalan Pendidikan Distrik 10 Medan Aceh Pasar Merah ngatulu di palumeo debata buah cinta nami buah cinta donin na beludak danak kan kanala namar siaholong ado ibanna roda danak ilo kanopung anggo sama siaholong boyro tulu mari pasak debata tuhami dak danak jala di sodon waing natului bapak na tinggal do laho mengula di polak ni tuhani ay masing-masing adong do polak nami polak ni amata dong polak wadong ale anggo dak danak nuang dison kebetulan boruta siakangan namar guar gris manurung semester semester pikir teheneng tingkat 4 semester pitu onom ay buah mga error tong iba manginang maklumamu nga 50 ke atason kepala 5 jadi nomor 2 nyoma pahupumunaon David manurung nomor 3 kalas 4 nomor 2 naking sekalian naneng tu psikolog ni Maranatha do hamer Selasa amanginang alas dan ulan namar say anak tahun jadi dites maju ibanan nong di Fakultas Maranatha nga ako kamu manginang pahupumunaon na iduarta na ngadong arta si halasunod tanggo surya ka arta hamoraun hagabi jabatan semua itu akan tinggal yang tidak tinggal adalah anak idu mabuag warta ima paru kilon nami akka amang akka inang gomos anak tahulanod do bewe si depiton asabuyan nong ibana marsikola tong di daerah Bandungon sesuai doho kemampuan na pos dorohan nami sahak matabi ni huriah HKBP pendidikan dohot
huria ni amata dohot amata padita manurung nasoboy ro pasak tabi kuda mami ninna dutuau jay sahak matabi ni keluarga nami di tonga-tonga ni huriat tacimahiyon moliate di amang padita resok tado inang keluarga nama jako kami buhita rap manangihon hata ni debata sadarion horas madihita salukna atong tajakom mahatani tuhata na tersurat di Yesaya bidu 40 sian ayat 20 sada saharo di ayat 30 sada tapai huti hukma songonom ma didok disi tungso mamoto hamu tungso di begi hamu mai tungso pinabuaan tuhamu sian mula-mula tungso ditibangi hamu ma akka ujahan ni tanoon marhabang sa ibana di atas ni liat portibion jala docon si hapor akka pangisinay ibana pahebang akka langit songon dagangan na halus dipahire na sida songon abit udung-udung bahen inganan na ibana pasahaton akka panggonggom gabi suada akka panguhum di tanoon gabi marlea di bahen ipe nasida di suan ipe nasida di saburhon ipe marurat pakal nasida di tanoi asal mengubus ibana dopak nasida nunga malos gabe dihawakkon haba-habai nasida songon rapan-rapan tungtui sema patudo somu au pabuasungan au tusi ninna nabadiai manaili ma matamuna dopak gijang jala idahamu tungi sema nama nopa akai tung ise ma paruar parangan nasida marbilangan ibana tahe majo luhu nai di guar nabi marguru tu hinagudang ni guguna jala ibana donasun hinagugu dang tagamon lilis nang gusada wasama dohonomu ale Jakob jala didokku ali Israel bunido dalakku maradopon Jahoba jaladang maruli uhum au sian debatakku atehe dang diboto ho manang dang dung dibege ho debatana saling liling nado Jahoba si toppa akka ujung ni tanoon dang ululuja manang madhate ibana jaladang haduduan pikiran nai ibana balik mga lehog gogo tunaloja jala di pargogo isitutu akka na somargelok loja pe akka doli-doli jala madate jala tarsuladit akka na mardaging natabos alay akka na marhapo sa tu Jahoba maruli hagogoon mardapo dapot kabi marhabong nilali laho manaik marlojongi nasida dang ululuja mardalani nasida dang ulo madate ima saha ni turpuki adong do ede ni sikola minggu Tuhan Yesus tidak berubah selama-lamanya dang pola salah rate deho jas son na semanga ate ala nanga jam 11:30 son heran yang ditarik-tarik ate bodo beno muna juta he amang permusik nami Tuhan Yesus tidak berubah apa yang majo kamu josong lilir nami tarik kamu josong na semangat Tuhan Yesus
inang gabe so mulak kita. Itu kan? Tabu do ede berkesad do ede amang inang. Dang pola naik konsong kote-kote mang ede soni. Ido hi tapi bu ido mang ede honi. Menyemangati kehidupan. Sona semangat do naking aka inong do among lansion. Semangat ya. Menggoyang ay do amang inang telului ngulu na hapi haroa. Hati. Lasni roha. Ya. Panadaut tadi debata. Alani padongan yun ni debata doa manginang nasohea berubah debata di ngulutta dari hari ke hari, minggu ke minggu, bulan ke bulan, bahkan tahun ke tahun. Senantiasa Tuhan memberkati, mencukupkan segala kebutuhan, sukacita kita. Dan alani burjut tahita amanginang boy tol hasita tu tahun 2024 ton. Amin. Dan nagabi ujuk kak jalma naong mate tahun 2020 tului. Daw. Dan alani hatu ta dan malo hita na mga turgizi ni si panganot ta. Dan imabay kita. Bukan karena kehebatan, kemampuan, kebaikan, kekudusan kita. Sehingga kita sampai saat ini. Ngasa bulan beta lewati bulan Januari. Kita sudah memasuki minggu pertama bulan Februari, bagaikan seperti bilangan di tangan dohera membalikkan telapak tangan. 1 bulan kita sudah lalui, ngay pataruh kita sebulan kape di tahun 2024 tahun. Itu semata-mata karena anugerah kasih sayang Tuhan. Nasohea Tuhan tay buba-uba maka holongi hita. Nasohea mernida-nida Tuhan tay ay molayulahona jahat aku pataruh tu tahun 2024 dangin na daw. Walaupun sekali kita mungkin tanggal 1 Januari ngay pasa mardusa duh hita si patate hola di jam-jam nolido Pak Ma enak kan apa soi sede sa boy sabornya manang sejum manis dosa tu tanggal 2 ngabar dosa mungkin kan ya kita mungkin melakukan hal-hal yang jahat tapi Tuhan kita itu baik manotong do de batas aliling nileleng na Jehovah na manotong Tuhan Allah yang kekal mengasihi kita memberkati kita amang inang nah hinahulungan los ido neng sosohonon ni panurirang Yesaya marhiti turpukon. Bagaimana kita mengenal kasih Tuhan itu dalam hidup kita? Kuasanya melampaui kekuatan apapun yang ada di dunia ini. Soalnya di tasara 22 tung suralaho tunadaw membuat hatuaw dang dapoti di tanoon dinasa hajol las dia hita amang inang mengelului hatuaw songon hatuaw na pinasa ni debata atu hita dang adong dapot titay hola dibagasa diri ni Yesus Kristus di sido jupak kita. Itu ni. Maka najamita topik turpukon pabotohon dia adalah Allah yang tidak pernah berubah Alfa dan Omega naso marmula naso marujung nahot rodi saliling nililing na ito na pinaadar ni panurirang Yesaya tutongan ni bangsa Israel ini merupakan khotbah introspeksi bagi umat Israel. Bilang-bilangi hamu mabalgani holong ni Tuhan itu hamu ina si Yesaya. Naso di boto hamu na do. Dang boy marhite hapistara munay. Mga tusi iko panadaw muna do. Di sudia kanaong jinalomu siya debata. Yesaya mewartakan berita sukacita ini pada masa umat Israel terbuang di Babel. Mereka menderita. Penderitaan itu merupakan suatu cara Tuhan untuk menghajar mereka, saudaraku. Bangso nang terpendak ya do bangsoi. Maduma, makmur. Parngulun ni bangsoi jaya, tapi kejayaan mereka bukan mereka pakai untuk semakin takut kepada Tuhan. Justru gabe kejayaan si deido manudali di batamar di batasi leban.
Odo na ni ida ni panurirang Jesaya. Di tonga-tonga ni bangsoy amang inang. 70 taon ma dihajar de bata bangsoy menderita di Babel. Di paluas de bata juna sida mengintrospeksi diri di pembuangan ni. Marbilang-bilang kamu jo di si marbilang-bilang. Rajumi hamujo. Tak kurang. Las ni rohamu hubain na sa ilaon. Alay sa mangalo-alo hamu tuwew. Inna tuwani. So natarik napas upungan. Bado. Nasongon na manorusi do upung. Bagas. So kata nede. Bagas uhir hoturo hakup. Pakokok mi humokopao. Perenungan apul-apul sekaligus peneguhannya kok bah ini kepada orang Israel, orang Juda. Asa unang madili bangsoy pabadang itak ni dope dang nahaciti ngolumuna ni nasi Jesaya mololo do hamu muba jakono ni debata dope hamu. Tugon ni debata do hamu na siap perbudakan ni. Buanan ni debata do pe hamuna. Leonon ni debata do pe hamu baon manang. Leonon na do hay baru di ngolumuna. Huriana hinaulungan ni Yesus Kristus. Dua hal naneng di dokko debata marhite jamito. Naparjolo waso ni debata hok doi saliling ni liling na. Tudos na masa na niadopan ni bangsa Israel di turpukon. So ni dorati amang inang ta adopi di ulut taon. Boy do di de bahalak suku-sukun puasa Tuhan ro dua usi taon nonon. Ay si patay hami sediri pek kanang pangulani huria. Ya, belum mulai maju nak itu pohopumu na si bawon 7 tahun na sa boy mardalan. Mungkin ngapi tu eber ilu-ilu ni ba manangyak konon. Ale belum makatai hami doho amat tadi jabu. Bah unak kula majamita hitama. Ina do. Hita majamita ijol mata bah bulu sustaba do hita. Ya. Begitulah kehidupan kita itu amangina. Songoni ma pardalanan ni ngolui. Ngolo ni bangsa Israel, lulu rohana sida di dok, boasa marsitaonok kami Tuhanin na. Ale manang bohape amang inang borak di sitaonon ni bangsoi, dang di paluas de batalos mautuk mate butina sida di Babeli. Kuasa Tuhan menaklukkan kuasa dunia. Di bata Jehovah ibana do namano palangi doho tano doho nasa isina. Ibana do na boy paubaho persoryon ni ngolo ni jalma jadi unang muramuray tamadili. Taetong nang ipasobutuhan ido no ay ngau maragam-ragam si taononin. So kata ni dete do mulat-mulat tu kede dete nang si pata di pabeda di bata pangurupina ang gojupang tikini Peter tongosonnay. Satu ketika penderitaan kita itu harus berlalu. Alari sa guru di debatado tapuk ni ngulutta. Makana bolo di doko di Pesalmen 20 ayat 12. Go dihodo akabanua gijang. Go dihodo tanoon. Nang portibion ro di isina. Hodo pau jakon nasida. Siapa dohanono manginang. Takas taboto dang adong na boy manggatihon waso ni debata. Asa unak kita makaporsiay waso hagogon ni jolma di portibio. Manang unak kita mangasahon hamaloota, pikirata, haboyota, hamoraota, kejayaan kita. Maralo dui tulomo ni rohani debata. Huriana hinahulungan di bagasa Yesus Kristus. Napaduahon na naing dohonon ni jamita turpukot tuhita. Dihahulungi de bata duhita. Buhapi rumang ni pangalahota. Amin? Dihahulungi de bata duhita. Buhapi aka taktik-taktik ni pikirata.
Ayo belga do holong ni rohani de bata tu hita siar rimasna. Bodoh ni paru kilo lupa jolma maka holongi de bata. Itu sering terjadi dalam kehidupan kita. Paru kilo ni manolu holong ni rohata tu de bata. Paru kilo ni gabe sosod di pikirata, sosod de teteta gabe nang tapajono dirita tu de bata. Alanga paru kilo ni manutupi pikirata. Paru kilo ni madodoni hita. Makanya boleh hidup di bahasa Indonesia teh karena sedikit kepahitan melupakan banyak yang manis dalam hidup kita ini. Gudang dojol ma ditikion murah-murah ma dili molo sopitornya di rohana jauh. Along do di sosoni? Jadi molo akaina na pitor seneng di rohatan na neng saut yakin duaud dang mampui mengerajai mengaramoti keluargana. Ati amang, inget teruduk lah mangon nih, las roaku. Anggo mangon anong jalangon na doraau. Ayo ngauduk amangnya to. Dang na uduk mo dohodok dah. Iya kan? Iya. Ay sudah masih jalangan do hitan nong kan? Iyo kan inang? Iya, jalak kamu nong ada. Jalan kamu na nong alaw mulak. So tuk bitor mulak kamu itu tong. Iya. Las rohaku marjemi tadi cimai lurahon adem pardopakan ni ruas neson amin sugari naking marsuhi pardopakan bebiar dua marjemita ale ala labo bereng dari dua mang paditan resok nana labo ruas nape gabe labok iyo tong ido itu enggak meleset ya. Tarida do sapar dopakan ni ruas nison jamin nang pesoite depan diteresok na nalabok dopan diteresok cimai jalan lurah nampak coba beloh na murhing uluan nison ikom murhing ruasna murhing muse situana dang inang ya labok sudah labok anong dibukti homai diaka masih jalangan nanti amin. Hamu amang inang di bagasa Yesus Kristus unang murah-murah hita madele hudok na kaning ala bibel frodo parjamita paropuan songon edene si paropuan na kay tabohian gabe tiruan ino kan ede mo naking alo kan be kamu jo reprenne dang di kota mo be alo naking ede mo nay alupa be kamu jo reprenne inang. ngamar poro halaki ngaserak. Iya. Paropono penuh ko jalangon na duaw. Iya kan? Inang. Say hobar ma tulomo ni bohado. Biar ruhaku suatu kolamang edeho kamu. Daw. Hape no mulai tu jawa piri-piri kamu tu matai. Iya. Narong no pe matana dah. Ulang atok piri-piri tu matani halak kan itu. Ya, itu bukti nyata nih nama ngulu hita di bagasan panadaw natakas di Tuhani. Bagaimana kita menjadi cerminan kepada orang lain. Molo di rumah tangga tapi hita dan gawe tiruan hobar tulomo ni rohata muhama hita tu halak. Tuinat tajabuna pedang burju dang bo buhama ibana gawe tuinat tanihal ay bolo burju tuinat tanihal to inat tajabuna dang burju ado guarni. Beselingkuh. Ya, ada apa di balik layar? Ayo kon neng kana musimon kan. Ala bibel frodo wa manginang juk do curhat tua wakaina hampir neng selingkuh aramat tanah. Inang bibel ijabu doh. Oh, ngadok karwa persoalan non. Boha inang tujabu mainang asa songon nagajak ka taon. Bolo martee man nong hebisin na muse. Hape diceritai mga heran na hampir inang. Memang aru yang manangyakon na uji bay matuhatab bejabatan niya matijabu nami asalam tibo asalam sonakku ilala.
Bulu tibo, bulu lam tebak karir, lam hebat ibana kan ikon lam gudang maduma manong boy mao pakyon hepengon otuson. Udokon salah do tokkoy nang manangyakon hola karir tangyak kokong. Sugari rokono mutabay karir niya matakko lam holong rohana tuwew. Idu inang tikiso tibo karir niya matan ulu pinang madapol patom mululuja aw. Ali idung tibo karir na inang. Udok ko dia be pada pol dapol pak mo be mangi ngagudang ulon na bulong nga kepala do iba na mga radutia mga radutia idu inang muse dang tangya kokora in amangi tohoro memang inang hape lam godang lam tibo jabatan suami atau istri lam godang do godaan jangan meminta kita ke hal yang lebih besar. Sedangkan hal yang kecil aja nggak pernah kita doakan. Amin. Hidup. Dang na dia matay na sala. Tangyang mudo na kaya ibeko bitutuani. Nga lupa diri hohula kepeng na manarik ko iyonik ko. Huriya na hinaholongan di baga sa Jesus Kristus. Ini masa-masa kita mau masuk pemilu ya amang inang. Unang ala ni hepeng na mera sa lebar. Gawi ita pilit. 4 tahun panggung gominasida bodo hita mangulu aporsyota bodo pendukung di hita aporsyota tutuhani yang salara mulu sauti usinggung tu siate. Bagaimana kita sebenarnya menikmati kehidupan yang lebih baik sedangkan kita aja nggak pernah baik kepada Tuhan dan tahu atau memilih dia don ada enggak pangalahona bertutuhani huriana hina olongan di bagasa Yesus Kristus. Roa kana haci roa kasih taonon na maol sa sitong na neng papitaho ka porsyota ma Tuhani dihita sa di dia hita manguluy bana si taonon na ro tu hita tanpa kita sadari bagaimana kita memuliakan Tuhan dalam kehidupan saat kita menderita boy do pehita mamuji Tuhani hacit si taonon tu hita idong ulun nyala Kristen salib itu merupakan cara Tuhan bagaimana kita tetap tertuju kepada Tuhan. Jadi mau lo dicaki halak pe baju mi roame holani baju marminggu lo mau na disi so na baju neng beregon di Tuhani amin roame bereng mekak mi tapi baga do kan mau kayak gitu kan inang namang cangkio do na roa anggo songoni do sepatu dang musimi tapi nalatay lo rohana sepatu ni alang abu ceri dicaki HP sepatu nape bu titik pagajak kamu ibaga sa gorm di ya bu titiki te di pudi bu te di pudi ano nga mau pa buat Tuhamu hamu amanginang na hinaholongan inaruhamu atike mabeper do inang bibelon inang kan mengulu di bagasan pangihutono di Tuhani apapun yang kita alami apapun tantangan sotung taripu naung putus holong ni rohani di bata molo haci tamang di hilalahong uluon molo haci tinang di hilalahong uluon songo kata ni edeta 280 anggo otai deho majo 280 ay sada 280 ayat sada. Baik kamu maju amang permusik nami. Tok tong tutu no dengan do pamenini.
jadi sakapi debata tuhita akan aroa. Ini jelas. Hita dona jod selalu berpikiran negatif moloro akan aroa tuhita. Tuhan tidak pernah merancang-rancang kita supaya jatuh. Alehita doma jok madabuh dirita. Hita dona jok mabaik kita marlea. Tuhan selalu mengangkat kita loh. Tapi kita selalu meronta-ronta kepada Tuhan. Hamu amang inang mololo jajol mai pahuti Tuhani anggo Tuhani dakya loja pahuti hutita. Imana kaning jami tahun di ayat 20 lalu. Doh ayat 20 sia. Aka ama majo ayat 20 lalu, aka ina ayat 20 sia. Baik kamu mah. Baik kamu atehe. Ayat 20 siak kaina. Ibana balik mangaleho gogo tuna loja. Jala di pargogoy. Ako na somar gelok. Kamu manginang naing dohonon ni jami taon hapo si madebata di ngulum. Unang ragu. Jangan ragu. Ibana do debata di sudi partikian. Mana nga hape nama sa di ngulut taon uboto adu debata. Sebelum kita melangkah Tuhan sudah tahu arah hidup kita. Bolu saya hidup Tuhan ni tu kiri ho, hape saya lau tu kanan. Ate. Unangalo dalan nailan ni Tuhan ni. Ihuton. Asa sonang ulum di rumah tangga. Asa sonang ulum do anakom. Ihuton ni bana. Tulus so mahutot Tuhan ni. Unang cengkunek neko-neko adong do di Badungon ni nang toko roti neko-neko mulai Medan adong guarni toko roti neko-neko nang adong i Badungon ni aka bolu Lembang de sana teh. Jadi di Medan baru buka toko roti neko-neko lama au pura-pura neng manuhur maau kan hape neng manukun do sebenarnya kronologis na sida mabay merek ni kuyon neko-neko. Bolo neko-neko kan dogo. Macam-macam gak jelas. Itu kan. Jadi usuku mapegawe ne kasir ne. Duku bayar kan tu kasir kuyon. Sikit dulu ya Mbak. Saya mau tanya dulu kenapa ini merek kue kalian ini neko-neko? Apa memang di sini orang tukang politik pegawainya niku? Oh enggak Bu, enggak. Enggak. Di sini maksudnya Bu macam-macam rasanya. Lo neko-neko ini negatif be niku, kan? Enggak tahulah bos lah itu tahu Bu. Unang neko-neko, unang merpolitik mengyuta Tuhan ni, dang terpasu-pasu. Amin. Taihuta Tuhani taulah nak kana jahat dang adong gunana dang mapakorhon ihutan ni bana terus tulus so jangan neko-neko tulus jangan ada maunya ya amin amang situ nami inang amin diberkati orang yang tulus mengikut Tuhan. Diberkati orang selalu memakai hidupnya kepada rencana Tuhan. Huriana hina holongan di bagasan Yesus Kristus. Ubain na kang didoko di jamita na parpudi di ayat 30 sadai.
Alayak ka na marhaposa tu Jehova maruli hagogoon mardapot-dapot. Gabi barhabong nilali laho manaik. Marlojongi na sida dang ulo loja. Mardalani na sida dang ulo maddate. Di patudos ngolo ni na porseso ngolali na habang nasuhiya loja. Tak pernah capek. Lali imapidong na boy habang tung macay tibo-tibos itu tu. Puasa boy lali habang macay tibo alus na ala adong hagogo di habong nai. Dia punya kekuatan dalam sayapnya. Semakin dia menghempak-hempakkan sayapnya, dia semakin tinggi. Kalau jadi sebenarnya, ali di sido hagogoon na amang inang. Dang naswadong parukilon ni lali na habangi. Ya hamaolon na boy masa tu lali na habang ima na rosya pidong sigap mamarguti lali i. Sebero sahado pidong sigap mamarguti. Alay parguti medisi. Saya hempakkan sayap saya pas saya terbang tinggi. Dung butong pidong sigaki. Galedo medebu do pidong sigaki. Ale ang gulali lam tibuk antara langit dan bumi kehidupan lali roho pidong sigaki ang abutong atongan pidong sigaki dang mampu habang gabi mate mamedebu tutano. Demikianlah kehidupan orang antara yang jahat dengan yang baik. Orang yang baik itu sekalipun dibentur dengan berbagai pergumulan, tapi dia selalu menerima tantangan itu. Semakin hari dia semakin terbang, bangkit. Huriana hinaholonga di bagasa Yesus Kristus. Unang polatelu hita binain di mana ngahape di Portibion. Marsitu tu mahita. Pajonok ko dirita tutuhani lam tibo mahita habang songol lali saidonganan ni debatado hita di bagasang ngulut taon ana tinariason ni si Jesaya di turpuko na manginang ima tao kuho di ngulutta huria na hinaholongan sabar do pihamuti nay ilustrasi boleh sabar beso bay namin. Otik na namate. So namale haro upungan. Namale upung. Dang dopekan. Jadi adong ilustrasi argado nongan ilustrasyon na manginang manabay hapor sa ta dua doli-doli neng mga rapto. Abang adik. Pelosok dohutan na sida. Ikombardalan na sida 3 kilometer asa dapot parhutaan neng tukota paubangulu. Iwan na sila doon niya tugo duwate. Bontot si panganon na sila. Alay dito nga dalan nga habis si panganon na binon na sila. Roma siya ba nga ni Mado, ang alojaw ba anggi? Ako dah capek dek. Dah capek kali saya dah lapar lagi nih. Roma siya dek kita nunuti ma abang. Ayo layo janganlah capek. Biar kita sampai nanti. Kalau kayak gini kita duduk berhenti, naik itu nang pala-balu jauh kita. Bolo dapat anong jabu, tapangi do mamanga kita dah, abang nang pala mo etama. Adalah malaki. Di dalani mo sa iro ko siya bang songonod do ba? Ay molo dapat anong jabu, agama ahan nung perjabu ido agama kudok kon si torle na mangan. Anda kan? Alicia deki madok songonon, aku enggak bang, enggak. Mati atau hidup aku ikut Yesus Kristus. Donok kudo pengiku Kristus doau, biar saya mati kelaparan enggak apa-apa. Sahak matong perjabuan namang inang parhutan. Ito dato matong siya bang ano masuk tu jawi. Hudul libereng iba na makatulisan Arab. Dijabui. Didokon na sida masono ngalo jahami amang. Ngamaleha kami nga mawas sami. Aduh nga soratak kami. Budo kami mangidot minum do mangan. Na siya ba nga ni?
Jero maperjabi madokon. Ai hamu na dua bang adik do ido. Sagama do hamu. Toroma sia bangani daung. Daung amang alai berang tulisan Arab kan ido. Dang sagama au nang pe bang adik ini bana. Je atong songoni tu siang geni ho siang geno maju sukun ho agama Kristen dua pengikut Kristus sama. Jeho abang no dan sagama agama Buddha do manang Hindu. Daung sagama do hita amang bereng nakiku bereng tulisan Arab iso bah sagama do. Oh atong molosongoni isi nakani nga madok Muslim hudul majo hoison. Dah nakaning na Kristeni mga mahutu dia purda inna. Buasa songoni amang ina. Buasa ala pastonga ari jolo buka puasa manong kita dah. Inna tu siya bangani. Jolo buka puasa mahita anong baru masa boy mangan di anggo adik mon naking ala Kristen do perjolo may bana mangan. Hatsit dihilalay bana lam male lam susa molo jolma naso olo makatidak ko Jesus. Amen. Lamar hatsi dong ulu ni jolma naso olo bulus manghuto Tuhani lam loja lam dangir basa mata nan dangir ate tulad de ka namang dangir inda kan anggo hamu na ay batakia may nang bibilon na hamu dorate las dorohamu lasian iya lam susa molo seta bay marpolitik tutuhani alay anggo jolma na toktong setia dalam kelaparan dalam penderitaan sewaktu kita juga terjepit Tuhan tidak pernah biarkan songon lelina kaning dangulu luja habang ima harapan ni debata sesudi ruas ni huria jalan lurah Cimahion. Mari kita semangat olah di pasar ama peditan ne bodari acara le PDF bergumulau sabor ngino martangiang ala di bae dia cerete songone jahani amang situ nakaning manabay hapor siaw Tuhan pakai maaw Tuhan di Cimahi jalan lurah lemanabay hapor siaw ni ruas na mabigi jami taon patuguhon pengharapan na sida penamasa na binulus na sida dingulu ni ruas mi ipaso-paso di Batama Huriata HKBP Jalan Lurah Cimahion. Amin. Martang yang mahita. Mau liate madiho ale Tuhan. Malomar suara ho di tonga-tonga nami. Namak kulingi hami songon suara ni naposom si Jesaya na ujui. Paingot ton bangsom Israel di Juda. Hacit pakilalaan di pembuanga Babel alai disuruh do mga puli na sida sa mulak na sida tuho haci matutu pakilalaan nami mulu daw kami siyako pasdorohan nami Tuhan hatami na kubigi kami marurak marparbuay may di pikiran nami bohal nami may madalaning ulo nami sigano pari pasu-pasu kami akapaparan nami Tuhan paso-paso pagkubasyon ni napasom mulai siya namang padita resok nami padita fungsional rodi sudi na marhobas doho bibel frona dong di huriamot Tuhan amang situa do inang situa nami ho mama masu pagkubasyon na sida Tuhan marmulia maho marite sudi pelayanan niya kanaposomi pasdorohan nami akaruas muna suwi tumanyok katam mulalani parsahiton na sida jama tuha pamatang nasida muluala ni akaparukilon jala secara khusus buat kami orhak do naking padita resok nami mabanulon na bedia turwas ni huriam na di bagasan parsahiton di Jakarta Tuhan o mana masuk perdalanan ni naposomi borhak nang dinamula anong nang keluarga ni na mga dopi parsahiton ni Tuhan upasat tayo matuho parguguin na sida sa guru diho mangulo na sida
mangulu manang mate homa Tuhan natoktong marsakap di ngulu ni ruas ni huriami mauliate hoy Tuhan muluboy hami marsaor di bagasa minggum sadarion dangalani gugunami pikiran nami partikian na leheton na liomot tuhami mariti na po sumon ng pasato katam gabi pasu-pasu mahatami di ruas ni huriam saluhu na naubigi hatami sahat di homahami Tuhan nang dinaning mula bihami henong tutungan ni ganu bagas nami sahat di homa ng ulo nami urasi sa nakadusa nami asa tamahami di adupanmu mga sahon goar ni anakmu Tuhan Jesus Kristus martangia kami Tuhan amin. Marede mahita huhut ma tapapungo peliata. tutup ma cara parminggota tatangi aku ma peliat tau tuadu pani di bata martangi yang mahita ale de bata amanami na di banu agijang
Odo haroroan ni saluhu sileo-leo na denggan. Doho nasa uli basa na mauli utus. Upasahat tami masian na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhaseak kami pilihanon. Pati bulhon harajaommu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni sileo-leo mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di banua gijang say pinorbadia magoarmu seroma harajaommu sesau malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hangoluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togiho tu pangujunan palua mahami sian pangago. Mahita di bagasa dami tajalo ma pasu-pasu ni tuhat tade bata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata mahita di sodako Tuhan de bata mabohina tuhita jala asima rohana midahita di dopako Tuhan de bata mabohina tuhita jala di pasaor homadamena tuto ditabe amin. Horas madita saluna amang inang. Tadi.